smartphone ag obair anis tá agus nach raibh an camera ag obair agus simuid díoibh bhíonn seo ag léamh na nuachta as Meiriceá don ceathrú lá eanar 2016. Tá muid léamhrín scéalta ón tríomhstíon agus mar ecinn sibh tosíonn sé leis bhharige. Pictiúr álainn scanrúil de Ghearmáin agus é ag townmarcaíocht ag surfáil sa bhliain 2013. Deir sé go bhfuil sé súil go bhfuilhí sé an áit rá timpiste surfála ag an Eachtraí. Tá sé 8 milliúna agus ráithid in níos agus sa timpiste seo bhris sé sminigar do húméras agus chuir an timpiste seo ag áhachnamh faoine ealsúnacht surfála bail ó dhéar. Tá sé fós in Nuacht sa Congó marall Joseph Kabila. Tá sé fós in Uachtarán y tír agus a Ghearmáin ach tá is leisc leis an post sin ágáil ach tá grúpa haspag is có-réiteach ógurt licas do Kabila seasa sír agus Lámhacháin a chur siúl. Tá mar deireadh tá an túsal Kabila fós in Eifig tar éis deir an téarma agus creidtear go fairsin gur chreach sé na milliún ón tír. Péiscéile níor dhearbhí sé an marga an réiteach se go fóil. Well, mar a chola se bhfuim héna tá an Rohingya in Myanmar is sáin. Ní ghlacinn rialtas Myanmar gur andóibh agus is léir go bhfuil níos lú cearta acab ná mar bhíonn ag tincéirí in éideann. Tá físeán tar éis teacht chun solas léiríonn go soléir ceathrar Póilíní a teorann ag tuairt go léire do bhuail den bheannach seo. Agus tá an tír fair play dóibh tar éis na Póilíní a gháil. Agus feicimiid go thiúchas as sin. Tá thar ag molú ná seo tearma bhí chearta bheith ha agus níl sé agam. So gan mé leis céilenis agus ar gróí mé an focail ótá sé an. Tún cean go an bháil in neamh ag daingniú táchaí. Choró me. Is agam an is an téarma tá bhaimach tócaí mé. Scríofa mé an seo é.
Dank ní táthí. Tá Ghearmáin Ghearraí cuacht a ghainú rialtas federálach I dtíobh Slándáil agus an tír inanimus a bheith strachailt le scéimhlitheoireacht. Bhaid sé deacair an moladh seo a díal do phobal tá a bhfuil cuimhne beo ag go fóill fascísteachas. Seo ceann eile atá. Olsmachtachas. nó. Olsmachtachas. Tá mé sin scríomh síos freisin. Olsmachtachas. So tá stair olsmachtachas sa Ghearmáin dearann nach bhfuil rialtas na Ghearmáine rómháil pobal na Ghearmáine rómháil don smaoinemh Slándála a chuirt don rialtas federálach. Céir do tharla don lámh seálaí bhogáiste bocht seo I Carolina Huai. Sáinní UA sa leis céal. Áit nó. Bulk. Sáinní UA sa Bulk. Mé rud éile lorgann seo. Ga mé leis céal níos cáige ceapann sibh gur an chormú bhúr go dáma atá mé agus well Bolg lasta nó bulk lasta is dúcha ga mé leis céal níos chaim mé sin scríomh síos. Bolg lasta nó bulk lasta. Cibé sáinní UA sa bulk lasta agus detil sé ó North Carolina go Virginia. Ingan is Déine. sé má chuirim gur hit sé a chola créitúr sa bulk lasta ach bhuichas lidí nár Mari UA. Chríostaíocht. Tá titim tácaí I méid na Meiriceánach thugann le fios gur chríostathe iad. Ach má sé tá an riar céanna chógáil go tuairt le fios gur chríostathe iad is a bhí déanar seo na seascaidí. Sí sin níl an titim sin le feiceáil na politúirí. Tá sagan céim fá, mar tuigeann siad go bhfaithí siad vótaí ó na daoine leathríostathe iad. Well, ní nóíocht wathe a riamh gur tharla achtar lámhaí, scríomh mé Lámhacháin, achtar lámhaí, ach den chéadúir le fada, hit idir na Eachtraí lámhaí Ghearnú áireacht faoi 1 míle. Bhí me cainteanna faoi Eachtraí gúnmhairthe ná táda mar sin ach Eachtraí éonar úsáid áram tine.
Nuachtáin nuairse agus fáir sin náid sin na bhfuil mise. Tá siad ag strachelt, tá siad ar leachas, tá siad bacach, margheall ar na cearúcháin go léir, agus chalúint fórne. Tá Lancashí úfásacha ar thionscail na nuachtáin in nuairse inis. I measc cór freasa a bhfuil stair ada idir seoireachta fisrúcháin. Eige, is trúir sin. Feicim sin fiús na nuachtáin a léim féin. Well, tá saghain go bhfuil airg giodra an domhan suaite faoi láthir, agus má sé tá an suaithe sin ag brúdaoine idir Bitcoin. Níl is agam ar cheartm riastra a thuirtear, ach tá glúiseacht cracailte idir Bitcoin. Tá rialtóir mus na seo seán ceann cracailte ach Ghearmáin. Fréamhaí? Díreach. Sin ceann nó do manis. Díreach. Tá rialtóir na níorthach. Díreach, go bhfuil tí. Éirithe as efig, tá sé chun éirithe as efig nuair rachas Donald Trump isteach an efig. Inad eile tá níos móla déanamh agam. Tá ceantar an wargaí in Washington ag úsliú, agus is rud maithé sin donna sefydd, níl sé róa donna defydd atá na gcónaí sa cheantar ar nó, agus I dom rúmach, ná do na cólachtaí mórghéala atá lonathe sa cheantar. Dir dálín tá cuimhnóirí ag éirí an cheantar a chuimhnú. Chuireann an taltín seo síos ar a gceantar mar áit le teachtaníir, ochtach nó misneach. Níl is agam cé Nick Simmons ach dear an nuachtáin gur lúslesaí agus go háidthe lúslesaí ratha. Tá sé tríis ógrú go mbeidh sé gaiirias sa bhliain 2016. Bhí sé teantáiseach go leor in a chaint agus achrannacht dá réir, níor chuir aine ina leithríomh go mo róthín ná go mo aon ribín ré go déhann dúirt siad go raibh míonachán agus go mo dheicear a freascairt agus go chiúrach sé lán a léine de aine díreach. Well, tú sé gaiirias. Má tá tú géad taobhse eiceil beannaí ar Celebrity Apprentice, mar tá taobhse Donald Trump crochta os cían gach rud sa chláir seo. Idir dálín tá ceannasaí nua I réim Arnold Schwarzenegger ach deir na leirmheastóirí chum episód leadrannach.
Arnold Bocht. Tá sra telefíse teachtas Canada dar bennim Travellers a thugann saomh chun a léiríonn saomh ina bhfuil daoine ón todhchaí ag chur góisachtaí isteach i gcorp van. Beidir láidir elegant ag an rá nóim méir tá sé Netflix sílim. Fógraí na marmh tá Jean Vuarnet ón rank básaí. Bhí sé 83 bliana d'aois agus rú sé bán ór i gcliffí Olympacha 1960 fuair a bhean chéile agus a bhac a bóige bás searmanas dúnmharú dúnmharathe féinmharathe chultais deir an dain ní aisteach an maithir sin nach céad is féidir rá deagraí an cultas seo searmanas féinmharathe agus iad ceap go raibh an dain ag teannach an deirí. Well tá ach bliain fágtha inti go fóil. Anthony Atkinson acnamí dorbar session mónaí nua agsúlachtaí nó difríochtaí idir thuarastal agus severas amsú a thuais ag úsáid taifid stairiúla. Well, céhé Martin Gottlieb deidir sé as effig an bhí seo mar agarthóir an record an dar nuacht an smú i Nuacht agus bhí sé caint faoin chaon ár hit an tionscail sa chéile. Dar leis ba chosú le Wiley Coyote ag rith trasna an chain sular léir dó nach rá gríimeig ar a graimmeig ar a talamh ní smú nó gur a ghraim a bhain beganín beg in áiris. Is maiile an focus sin in áiris agus tásúla go mbeidh mé ná úsáid ríis ar bhfad. Tá chomhlacht ar bennam lócáil ag tuairt le fios i California gur cheart bí tapaí níos fearr a chur a fáil gcomharsannachtaí atá ar an anás. 1 milliún mar a tharlaíonn. Ach deir an léirmheas seo go gcaithfear amí a ausú freisin sílim. Níthe, beidir nach léirmheas bí é. Tá na chefs cócarí ag tuairt le fios gur cheart sláinte a ausú ach bí a freisin. Sin an méid críocht nóime. Tá súla go gur bhhain sibh tainmh nó úsáid as an mar nóíochta seo agus go mbeidh muid a caintlí chéile rís ar bhfad ach idir an dálín go im rath é oribh go léir agus slán tamaill.